Bidiyó ibá añára Zikain Piyain buli hoi lekíleyó, kintu buáicor mazé Hawabil buli hoi buzáiyum. Aziyar bidiyó ibá Hawabilor fottí ezzone soónnan zoruri. Zodi se tuñí Hawabilor product ar toiyari de óito gile, bidiyó ibá skip nogorí tuñí yó furosaf báfe saiba. Ar ekkán tuáñra aroz de, bidiyó ibá zeddúr faro eddúr tuñí share gorí diba, zeén niki Hawabilor fottí ezzone sai fare fán. Añárar Hawabilor faijja thiya fottí ekzon miliyaroi aró fottí ezzone gairot gorí bidiyó ibá sai ar fúañti táki. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó everyone? Aró añára Hawabilor fottí ezzone zani de fañssúa añára Hawabilor bútottu cómaz asé. Hawabilor doin farar cómaz, Hawabilor fosín farar cómaz, Hawabilor uábekor cómaz, Hawabilor fuk farar cómaz. Iín beggún óile cómaz. Tóile añára Hawabil hoóde yían rikóthor mazé, Arkanor mazé, hondilla fottí ezzone zainto, fottí ezzone sinto de ekkán fara. Aziya hoddúr weakness sór mazé aigiyé goi, kessú mehénnot nogorónor duara. Ziyán niki añára Hawabilor engori foriso dile de añárattú nizeré nize córom lage. Aró ziyán ekkán añára bocóti goijjí añárar fara Hawabil. Aññí nize yó tuáñi no fai endilla ar ekkán mesal dibálla buli fara. Oinno faijja manúic ókkol añára farar Hawabilottú áñçi zailé maincé dekíyaré añára farar taarif ókkol goittó ar foórai no félaitó de endilla ekkán fara accíl. Añárar Hawabil hoóde yíanor mazé aró endilla iskul ókkol accíl de, adá kelasóttu cúru gorí 10 kelas foijjonto cíki faittán de, elóm hásil gorí faittán de endilla iskul ókkol accíl. Ziyánor mazé ustad ókkole fonná foraitó, ustad ín beggún ódode farar bútottún accíl. Aró endilla endilla kabel manúic accíl de, añárar Hawabil hoóde yíanor mazé fottí sáidor, fottí faáñçor hamoré kamiyabir torof solai loi zai faittó de endilla becá becí manúic ókkol, laek laek manúic ókkol accíl. Añárar Hawabilor maincór bútottún kessú maincór buzábuzir búlor zoriya aró ekkán propaganda soliyaroi aziya añárar farar fottí cómaz faáth faáth óigiyoi. Faáth faáth alok alok óiye de yíanor duara añárattún uábekor cómazor maincóttu fosín farar cómazor maincóre saití hásorot aigiyoi. Ar doin farar maincóttun uábekor maincór ikká saití ekkán hásorot foida óigiyoi. Kiyólla hoilé cómaz ekkán fara ói baade yó cómaz faáth óiye de yíanor duara ettór ekkán hásorot foida óigiyoi añárattú. Tóile bidiyó lambá ói zargói, seippá bec hotá nohói. Añárar Hawabilor bútottún uábekor mahalla ziyán asé, yíanottún uggúa añára thim kiriyet goijjí. Íbar nam diyé de Uábek Official Football Club KKP buli hoi diyé. Añárar mahallar farar ei ze asé, zennúa futbol thim asé, íbar mazé komiti saippá túra manúic zimma diyé. Ar ze asé pileyar loi de ze asé, kélaibólla, therin dibólla. Listor mazé pileyaror nam ed óiye de 140 zon foijjonto partisipet óiye. Te yíanor cómbonde añárar farar ustad ókkole ar dhoóñr dhoóñr ze asé murubbi ókkole, elómdar ókkole mocora diyé de hondilla hoilé, onorá kélai faribá, onorá boóñl kélai therin di faribá, farattún ze asé sóiyi pileyar bointo mone hoódde óile boni faribá. Kintu Hawabil loiyaroi sób legalo boóñl kéla foijjé. Héndilla hoódde óile tuáñrattún Hawabilottú zai kéla foribó. Ar ekkán óilde, honó fara loiyaré añára loi boóñl kéla foijjé, Hawabil loi. Tuáñrattún zaiyaré ódode fottí fara loiyaré boóñl kéla foribó. Tóile ódode iín añára pileyar banai de kiyólla hoilé añárar faralla buli, añárar Hawabil ziyán asé, yían añárar espótor mazé, eçé kempor mazé edún boóñl kélara. Eçé 2-3 bosór de añárar zibá kéla asé, íbar mazé añárar faijja buli hoi, Hawabilottún thim buli hoi uggúa nái, nam óddo nái. Ziyán niki añára ebbe nái fán goríyaré, añáráre nosina fán gorí añára táki giyé goi. Yíanor torof añára sinno dibálla buli añára thim ibáre banai de. Añára ziyán gorír yíanor duara onorá añára Hawabilor fottí ezzon honó faáñçottún honókkán ocánti noóiba. Toi añárattún honókkán moncá erada nái de, añára uábek buli alok óin de yían. Toi onorá nize yó hoó, añárar Hawabilor uábek mahalla ói baade, ítara ze asé alok óito saá, endilla ekkán hotá hoó, yían añárar bútore honókkán ki nái, moncá erada nái. Zeén niki añárattún aró añárar farar Hawabilor fottí ekzonottún yían diyan diya foribó de, kibáfe añárar fara ziyán Hawabil asé yíanoré fottí farar age kamiyabir torof keéngorí loi solai loi zaiyum hoódde yíanor mazé fottí ekzonottú diyan nozor diya foribó. Tóile ekkán mesal sai. Always remember, Job is a wrong idea. Don't ever look for a job. Always tell yourself that I'm a job creator. I'm not a job seeker, I'm a job creator. So be a job creator. Advisor Doctor Muhammad Yunuse hoitó saádde yíanor mazé, always remember, hámica nitti yad gor. Job is wrong idea. Job hoóde yían ekkán búl dárona. Don't ever look for a job. Honótte honódin nosais job or ikká. Always tell yourself, hámica hoó nizoré nize, that I am a job creator. That mani yían hoó, I am a job creator. Aññí uggúa job foida goróya buli hoó. I am not a job seeker. Aññí uggúa job seeker no, job tuwaiya no. I am a job creator. Aññí uggúa job foida goróya. So be a job creator. So mani étolla buli boni za a job creator. Job foida goróya boni za, hoódde buijjó. Óile eçé uggúa job asé dé, job or mani óile hás ham horosor girós bon. Yían hoitó saidé buijjó na. Tóile video ibá, content ibá create goijjé dé kiyólla hoilé sirif yíanolla. Sób somoi gulami bonibólla nosais, gulami nogoris, girós bonibólla cesta gor, girós bon. Yíanor duara video ibá banaiyí. Next time yáttu aró bála bála update ókkol aibó. Tóile beggún fúañti táikkum. Assalamu alaikum warahmatullah.